6:15 rano. Nie no, tak serio to 9. Jaki ekskluzywny fujek. Stwierdziłem krótko mówiąc, że no pała się przegła. Bo jest październik, a ja nie byłem jeszcze ani razu na grzybach. A wszystkie zapasy grzybowe zjedzone. Także ruszam. Noc była ciepła. Było 8 stopni. Poprzedniej nocy było -2. Nie ma żartów. Ruszamy. Muszę chociaż no 3 grzyby. Najlepiej 30. Dobra, do Żabki, po małpkę i w drogę. A pomyślałem sobie w sumie, że nawet jak nie znajdę za bardzo grzybów, to i tak wrzucę wam ten film. O, to podzielę się z wami fajną ciekawostką, co wyczytałem. 4 października, wczoraj, przypadałaby 226. rocznica urodzin pana Wincenta Prysznica, który urodził się 4 października 1799 niedaleko Jesenika, no to są Czechy, ale historyczny Śląsk. I pan Prysznic, jak miał 16 lat, miał wypadek, poturbował go koń, czy tam najechała dorożka i połamało mu żebra. No i wezwali znachora, znachor przyszedł i mówi: o, panie, kaplica, czyli coś jak na NFZ. A pan Prysznic mówi: nie, ja jeszcze żyję, nie składajcie mi rąk, ja nie chcę do kostnicy. Gościu wziął kompres, w zimnej wodzie zatąkał, przyłożył sobie na te ziobra, owinął bandażem i żebra się zrosły i wyzdrowiał. Padł tak: joby daleczą wodą. Czy on tego chyba nie powiedział po śląsku? I założył potem takie uzdrowisko, jedno drugie, gdzie właśnie leczono wodą, hydroterapia. Od nazwiska pana Prysznica do polszczyzny, jako chyba jedynego języka, na stałe weszło słowo prysznic. Mamy niemieckie dusze, angielskie shower, sprcha po czesku, a po polsku prysznic, bo Wincent Prysznic. Także jak następnym razem wejdziecie pod prysznic, to pamiętajcie, że to właśnie pan Prysznic ze Śląska. Wszystko dzięki niemu. Ameryka. I to jest kolejny wielki wkład Ślązaków w cywilizację i higienę, tym razem światową. Mam nadzieję, że się wam spodobała ciekawostka. A my tu już na Tarnowicer Chaussee czekamy na limuzynę. Pogoda się zapowiada oszałamiająco. I to jest kosa, moi drodzy, na podgrzyba. Prawdziwa krowa. I prawdziwy pies. I Martyna. I Miłosz. Miłosz, co wiesz o grzybach? Żeby zbierać nie te z blaszkami. Chyba. Dobrze. Dobrze. Co jeszcze? Że zbiera się je na jesień Dobrze. i że mi smakują. Dobrze. No, to najważniejsze. Za pomocą psa gończego. Jest potężny grzyb. O! Ładny, nie? O kurde, drugi. I trzeci. A ty kurwa. Patrz, patrz, Piękny. patrz. Tu. I tu taki pici. No ładny. Dobra, Miłosz, to jest tak. 10:21. Robimy do 12:00 konkurs o piwo. Póki co 3 kontra 2. A ja mam jeszcze 2 7 daysy. Ty masz 4 czy 3? Dobra, to 1-1. Po 3. No muszę. Miłosz oszukuje, bo tu mieszka obok. A, jest mokro. Świecą się kapelutki. Proszę. Świeżak. I trzeba zaklepać dziurkę. Nie no, Miłosz, rekordzista. Jedzony. Koniec mistrzostw. Jeszcze jeden. Do widzenia. Ale tu ucztowały. Ale dobre no. Po 95 godzinach łażenia w lesie. O. Finally. 2 grzybs. 1 Niklaus. Very nice.
A ten jaki ładny. Uuu. Tak zwany zamszok, bo taki zamszowy. No, to jest klasa energetyczna A++++. Gdyby konkurs dotyczył muchomorów, proszę, 1, 2, 3, 4, 5. A tu sprawne oko wychwyci. A! Czternasta godzina zbiorów. O! Jadalny grzyb. Uwielbiam zbierać jadalne grzyby. O kurwa, ty! Ale patrzcie tego. Ja, ale noga. A jest gruba noga, to jest bardzo ważne. O mygy, ludzie, jadalny grzyb. O, ale taki, noga tęga. O, policzmy grzyby. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Dobra, Miłosz, no niech będzie, że tym razem ci się udało, ale tak, w kategorii jakościowej, w kategorii ilościowej wygrywa Miłosz. W kategorii jakościowej wygrywa Martyna. Patrzcie tego, jaki tęgi. Ale mi się też, musi być taki chociaż jeden grzyb, po którego warto wejść do lasu. Ten w ogóle tu z raną jakąś ciętą walczył. I taka noga, ja. No, także, no, wygraliście piwo na spółę. No, być może to nie jest najbardziej imponujący zbiór na świecie, ale coś tam się, odrobina sosiku się ukręci. Badej to, jako krauza epno, yeah. Halo? Cieszycie się? Słuchajcie, co z takich grzybków zrobić fajnego? Dużo rzeczy można, ale kiedy niedziela wieczór, one właśnie przejechały przed chwilą 180 km by the way, i jest tylko żabka. I co zrobić pysznego? Słuchajcie, kasza, śmietanka, masełko, cybula i tego w żabce raczej nie znajdziecie, ale może być kostka i będzie coś superowego. Grzybki trzeba umyć i upewnić się, że są jadalne. Jak nie jesteście, to idźcie do sanepidu. Ja byłem i tam mówią. Cybulka, proszę Państwa, pokroić. Grzybki ładnie umyte. Musimy zobaczyć, czy nie mają, proszę Państwa, robalów. Noga czyściutka. Nowizna! I tak wszystkie. I pokroić. Taki pici grzybek! Pat, kapelutek, ale noga. Byście chcieli taką nogę. Czyściusia! Ani jednego robaczywego. Klasa energetyczna A++++. Cybulka. Maseło. Idealne jedzenie na środek nocy. Grzyben. Grzybki. Pobudka. Grzybki już puściły, prawda, soki. Proszę buliona. Ostatnie podlanie, niech to sobie teraz wyparuje, a Zero Waste w resztówce tego bulionu doleje się wody i w tym się kaszę ugotuje. O, sól, korzyni, troszkę ostrej papryczki, naprawdę do papryczenie, do smaczenia. Normalnie. O, o, o. O, o. Kaschen machen i
Magnificue. Przysuniesz? Jeszcze tak lubię. Ogóren z Chile i jak się to godo wołala. Jeszcze niedawno stały w lesie. Zaraz będą leżeć w brzuchu. Jedzcie grzyby, ale jadalne. Zostawcie łapę. Widzimy się na kolejnym grzybobraniu.